Mperaano olwaleero ndi musanufu nga Mayuge nti tumaze okutongosa Parish Development Model SACCOs, abantu okufuna ki esente. Saawa eno olwaleero tutongoiza amaka agafunye esente. Abali kutusabula sente olwaleero bali 1168, 1168. Esente tetulina ku akawunti ku banka ed'emiruka ku SACCOs, SACCO dadwado 84 olwedde ali tumaze okufuna obukeera 55. Wendogerera olwaleero batandise okufuna buli obukeera obundi 50 kuweza 100, kubanga buli muntu akutera okufuna emiliyoni meka? 100 100. So tuliduuba nti ewiiki eno wenaweeraku nga buli muluka, SACCO y'omuluka emaze okufuna obukeera obumeka? 100, ekitegeeza nti Mayuge district ejja kufuna obuwumbi 8 n'emiliyoni 400. So n'olwensonga eyo naaba bateeka okufuna esente, era tusuubira nti abantu bajja okufuna, amaka gajja okufuna esente mu Mayuge nga diide donadona naaba abantu bali ndowooza bali mwedakubeeramu ekibalo nga abanamawulire, kuba mwena muteeka okukozesa ekibalo mubone obuwumbi 8 n'emiliyoni 400 nga buli bagafuna kakaire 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 obutaswikaawo. Aye nga tuli basanufu nti abantu bafunye esente, abantu bakafuna esente, buli twigwirewo balekwire emanduso buli lunaku okutandika olwo abantu badda kufuna esente. Abakali okufuna badde afuna ido, abatafuna ido badde afuna duzi, abatafuna mwezi guno badde afuna gule, paka esente bwediriwayo. Mr. Naika, maka oba groups? Maka. Esente deda Parish Development Model tugabira maka, buli maka gafuna akakere katya akola project ya project bagita esente zasuwe kakaire. Aya abantu abo baba mu groups, abembuzi abe baba mu group yebwe, abente mu group yebwe, abenkoko group yebwe, abaduma, abamuwogo, aye nga tugabira maka maka maka. Aba members ndi kubasaba mwena mwena, tuli bangi abali kujja okufuna esente, era abadisaba abandi bayigwirewo accounts, abali kufuna olwaliro nido, abandi abakali kwigulawo accounts, abaami b'emiruka ne ba extension workers abalimisa bona bona bali kwiddeyo ye muli mubawa amawulire agabagemaku, mwiduze forms babalambuule nga mulina ebiyumba ebyokulundiramu enkoko, mbuzi n'enimiro demwe ed'okusaamu ebigogo. Mubawa amawulire ago babalambuule, mwabamala okubalambula muje ba SACCOs demwe akulembeze ba SACCO mufune foomu edo eda application ed'okusabira ku esente, mwiduze foomu edo musabe. Baza abantu aba bank, Opportunity Bank ni bank sending donadona abali kujja okutuwera abantu baife sente. Nina challenge gyembwine sawa dina abantu baife bano basanufu ino kuba bali kujja funa sente, aye tindi lwaki akantu kano ak'eisimu tikabaawo omuntu n'aba nga ajja kuva wano ajje mu banka, olw'ensonga abantu bano boobona bano ife abantu bano ababako bati basala nsawo nene Mayuge batuuka ira bajja kumulinda gale mu banka ng'amaze okufuna akasente ke, ajja kutambulaku ebigere ebiri ng'aviire ku banka bakamunageko. Kyova nkobya ababanka basigale gano babaze basigalawo tiidi they are wrong okuba nga tuli kujja crowdinga these people in the bank, sente dawe bajja ndibatoolako esente edo twalibaire nga tuyita ku masimu gaabwe. Kubanga omuntu okutoolaku akasente ko ng'ova akafunagale mu banka ne bakakunagaku ku maama wange ali kuva e Bukabooli, muganda wange ali kuva Ekityerera, mwaninaze ali kuva Ebonda, bajja akamutoolaku aireyo nga n'ensawo agizira nga n'akasente bakatwaire. Ate bumale buwune kunkyo gavumenti ebe ng'eri mu banda. So ensonga eyo ndikusaba akawunti mugiringemu, twajongera ku mu kabineeti twabona nga ti nsonga ntuufu, kubanga abantu bano ebyokutambula n'esente n'omunsawo gale ebonda gale munjira babalinda awo namundu muntu kasita bategeera ati balina kuba nfuna sente ati mwena mwena mutowe nga baisaba bukokola mu maiso. Nga batoola ku sente nga bakuba nti mugolole, ngola ategeera nti afuna ekyakola ki kyafuna. So ndi kubona nga ensonga eyo eyinza otuleetera obuzibu, ng'ate nga ife gavumenti tulina kusigala nga tubanda abantu bano. Then ekintu ekyokubiri, eriyo ba leaders abakoba abantu bano ati gyosaba emiliyoni bwomala ompeekwana, eh? Ati gyomala okusaba emiliyoni, nze enkaaga yange ana gago, ali kumulekera ana, enkaaga yani yiye. Omuntu oyo bw'omuyambi otya? I think they are not only leaders, aye mulimu n'abantu ab'endawulo abagezigezi babitira abantu bano babakoba ebintu ebyo, kasita otolayo emiliyoni, enkaaga yange. That's a category eri mu bantu bano. Tulina category eyindi ekoba eti bwomala okutwalayo emiliyoni, olina okunetaku emitwalo 10 ntwale mu bakulu, eh? Ati ntwale mu bakulu emitwalo 10, mitwalo 20. Bana baliyo. So I think you can hear that balikoba nti babaweeku emitwalo 20, babaweeku emitwalo 10, batwale eri abakulu. Bana nenda kubakuba ima bakungaine gano olwaleero, abakulu niife. Muli kuwulira? Ife niife otulyere sente yediva mbegano wegobagaire sente olwaleero, niwe omukulu ow'esente edo, niwe omuki, niwe omukulu owa sente edo eda PDM. Ezira mukulu wundi akusinga, niwe mwene sente era niwe omuki, niwe omukulu. Muli kutegera bamama? Niwe omukulu. Bana abali kuba ati bakulu bali kwenda sente, mwawulira nga Muzeeyi Museveni ali bakuba ati ali kwenda ku sente daimwe. Mbega lwaki omuntu ali kuba ati leeta ya 20, leeta ya 30? Ndikubakoba, kasita muwulire muntu ali kuba ati mpaayo 20, mpaayo 30, mutukobere yena tumutegeere, tumukoleku nga muzeeyi bw'alagira. Tugemagaine banange, eyo ensonga mutagisirikira. Ojja kumuwa emitwalo 20, omala ogasasule ng'ate togakozeisa. Ekintu ekindi nenda kufunaku wano abantu, nfuneku ya just a sample ey'abantu abaidye mu parish nga nimwe omuli kuja okufuna sente, oba oli ku lukalo oba ozira kwaye nga nimwe sample. Ndikwenda group ndala ide. Tuli kwetaaga 30% women, 10% elderly, 10% disability, ni bano ba others bona babeki, ni ba youth bona babeki. Aye katubone ku ba youth, bamama muveewo tubone ku ba youth oba baliwo. Abavubuka muliwo? Mwide kutubone ena kutuno n'abaana baba ba youth n'ataano bano ni ba youth. They're 13 instead of 30, they are 13. These are youths. Bana ndowooza muli kibona, aye basobozi kuba makumi ameka? Mujje mutyame. Bana basigairewo n'abaligako ni ba others.